Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги барыс биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги Бүлүү куоратыгар баар бизнес-инкубаторга кэлэн турабыт. Бу тэрилтэ Сахабыт сиригэр урбаан сайдыытыгар бырагыраама чэрчитинэн 2014 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Ол курдук манна эбии дохуот киллэриниэн баҕалаах дьоннор түмсэннэр, күннээҕи үлэлэрэ күөстүү оргуйар. Киирэн ону билсиэххэйиҥ. Ол курдук эһиги иннигитигэр бастакы дьоруойбутун билиһиннэрэбит. Бүлүү куоратын олохтооҕо Василина Павлова бу дьиэҕэ парикмахер быһыытынан үлэлиир. Дорооболорун! Чара Василина 2021 сыллаахтан бу кэрэҥ ардар баттахтарын оҥорууга, кырааскалааһыҥҥа ылсан күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьар эбиккин. Туохтан аҕалаабыккыный кылгастык бэйэҥ тускунан билиһиннэрэргэр? Мин бэйэм Бүлүүттэн төрүттээхпин. Идэбинэн уруһуйчутала буолабын. Онно педагог дополнительное образование прикладного искусства диэннээх эбии Бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ, ыал многодетный ыал ийэтэ буолабын, түөрт оҕолоохпун. Улахан кыыһым уже быйыл студент, кырачааным биир эрэ саастаах. Так, бу инкубаторга үһүс кыһыммын кыстаан эрэбин. Үлэбин аан бастаан хаҕалыырбар ханна туран үллээбит киһи диэн толкуй киирбитэ. Аны Лия Владимировна хотуммутугар тахаммын кэпсэппиппит. Миэстэ көрдөнөбүн, үлэлиэхпин баҕарабын, баҕалаахпын, саҕалыахпын баҕарабын, көмө буолуоххут диэн кэлбитим бу дьиэҕэ. Ону хата миэстэ баар буолан, онно чуобаатык дьиэбитин краскалаан, хайаан, барытын бэлэмнээн киирбиппит биир кыыһы кытта. Бастаан саҕалааһын хайдах этэй? Аан бастаан саҕалааһын диэн тон һээкэ оборудованиеҥ көрдөөһүн диэн буоллаҕа дьэ. По оптимальным ценам диэбит курдук поставщиктаргын талаҕын на рынке их очень много проверенных мало диэбит курдук. Ону били опыттаах парикмахердартан ыйытлаһан поделитесь своим опытом диэн оннук күүс-көмө буолбут кыргыттар бааллар. Мантан ылыахха сөп, онтон ылыахха сөп диэн ыйан-кэрдэн бартын биэрбиттэрэ. Онтон холобура туох эмит үп-харчы игин туох маннык көмө ылбытыҥ дуу? Пока оннук көмөннөн тутта иликпин. Но быйыл бу хүрбэ алты сылга инник соцконтракка киирсиэхпин баҕара сылдьабын. Тоҕо диэн миэхэ оборудованием уже эргэрэн эрэр. Надо обновить и хаҥа туох эмит ньымалары киллэриэхпин баҕарабын, онно эмиэ үп-харчы наада. Онтон холобура билигин туох услугалааххыный бу холобура? Мин Мужская, женская стрижка диэн оҥоробун. Так, чүөчэлэргэ биозавивка оҥоробун, окрашивание простое, сложное. Так, үксүн ол. Холобура, сыанатыгар киирдэххэ, хайдаҕый эн тугуҥ? Мин, мин услугаларым куорат иһигэр тэҥниибит по иһин бир. Орто сыаналаахпыт. Тоҕо диэн, биһи манна чэпчэки сыана арендаҕа турар буоллахпыт. Ону улаханнык үрдэппэккэ дьоҥҥо ну, чтоб люди к нам приходили, ценники пока держим. Онтон холобура ордук кэрэ аҥардар ханнык услуганы хайыылларый, ордороллоруй холобура? Ордук Уонна ханнык ханныга хаамай үлэлээх буоларый? Онтон хаамай туох ыйаайа сылдьар кыргыттар туох стрижкаҕа кэлэллэр. Кылгас баттахтар кыратык да үүнэллэрин сөбүлээбэттэр. Онон они ол иһин ыйаайы кэлээхтииллэр, кырыттараллар, кырыһабай буолан бараллар. Вот хаамай элбэх времени ылар диэн это сложное окрашивание техника. Ол фольгар ол осветляйдыгын, бөөн сүмүйтэ олороҕун. Онтон краскалыыгын, эмиэ чаас курдук олороҕун. Антон аны үлэлииргэр эмиэ бириэмэ барар. Оннукканан биир биир уһун арый баттах, оле орто баттахха 4-5 чаас барар диэбит курдук. Күҥҥэ төһө клиеннээххиний Оттон тохтан от месяца зависит диэбит курдук. Есть месяцы, в которые народ очень хорошо ходит. Это, конечно, бырааһынньык кэмэ буолар. Онтон сыл хаҕаланыыта арыы чумпуоҕус буолар. Бырааһынньык баар, оччоҕо клиент баар диэн курдук. Онтон холобура ити үөрэҕим туох өттө диэн, прикладной өттүнэн диэтиҥ дии, уруһуй өттүнэн диэтиҥ. Онтон бу баттаҕы кырыйыы диэн эмиэ биир бэйэтэ талаан буоллаа дии. Ыллыҥ да кырыйбаккын буоллаа дии. Ону эн төрүттэргэр игин маннык парикмахер өттүтүгэр дьоннор бааллар дуу или ханна үөрэммиккиний? Мин оннук туох эйгэҕэ үллээбит аймахтарым хоох. Бу мин бэйэм бас бэйэм холонон көрөөһүнүм диэ курдук буолар. Онно урут урут уруккаттан кыптыйы кытта табаарыстаһар буоллаҕым дьэ. Ийэбин, чугас билэр кыргыттарбын, бэйэм оҕолорбун кырыйан хаалаабытым. Онтон арай биирдэ олоробун, ону толкуйдаан көрбүтүм. Туора атын идэнэннэн үллэхпин баҕарабын диэн. Ону арай толкуйдаан көрөн бараммын, ханнык сфераҕа, бьюти сфераҕа ханнык барыахпын иһини диэн толкуйдаабытым. Кыламан олордууга дьэ сразу не мое диэн буолбута. Кылам тыҥырах оҥорооһуҥҥа эмиэ устуктардаах, миэхэ бассыбат диэн, онтон баттах кэннигэр үөрэнэн көрүөххэ диэн буолбута. Аан бастаан ол объявление, то маны Бүлүүгэ хаҥа торговый центр киирбитэ, тобун үрбэ биир сыллааҕы, онно хаҥа салон красоты арыллар этэ. Ева диэн эдэр баа кыыс арыммыта. Ону объявление таһары типа ищем себе учеников профессионал парикмахер, маннык сыанаҕа үөрэтэн син диэн, онно обеспечиваем местом работы диэн. И этот, этот вариант для меня был очень хорошим диэбит курдук. Я пошла туда, возьмите меня, я с ножницами дружу диэбитим. Прошли мы курсы двухнедельные, и ону ааспытым кэннэ сразу үллээн барбытым, онно Жалуеваҕа хаҕалаабытым. Хаамай бастакы тугу онтон даҕаны. Аха, онтон. Онтон билигин холобура хаҥа маннык арынан вот эдэр оҕолор таха тураллар буоллаа дии. Ким эрэ кыламаҥҥа, ким эрэ туохха ону саҥа саҕалааччыларга холобура тугу сүбэлиэҥ этэй бэйэҥ өттүгүттэн холобура ыарахан да өттүнэн буоллун, хатабыл да өттүнэн буоллун. Мин баҕарыам этэ короткнуччалаан ылыам. Если есть желание, надо всегда начать. Туохтан даҕаны маннык кэтээн көрбөккө, инники хардыыны бэйэн диэки оҥор диэхпин баҕарабын. Мечтать очень хорошо диэбит курдук. Онтон туох этэй холобура билигин манна кэлэ илигэ буолуо дии мин билэрбинэн били баттаҕы уһатыы наращивание диэн биилүгэ кэлэ илик аһаа дьэ ону холобура эн ону ылсыаҥ этэ да наращивание волос диэн толкуйга баар ыарахан оҕус ары ньымалардаах расходниктара эмиэ арыйыгын алаахоос конечно но очень востребованная услуга буолбут эдэр кыргыттар эмискэччи кылгас баттахтаах дьаар уһун баттахтаныахтарын баҕараллара элбээбит онтон холобура бу өссө бу парикмахер таһынан өссө атын туунан холобура дьарыгырыаҥ этэй бэйэҕин ханнык эйгэҕэ көрөҕүн холобура Мин бэйэм өссө реставрация мебели дьарыктаныахха сөп диэн толкуйга кэлбитим. Эмиэ красканы кытта үлэсии. Былыргы били советскай мебель барды. Онон реставрациялыахпын баҕарабын. Аһа, иккис тыын биэрээһин диэбит курдук. Маһы кытта үллэхпин баҕарабын. Салгыы иккис дьоруойбутун кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук, алта оҕо амарах ийэтэ, түөт сиэн эйэҕэс эбэтэ Валентина Григорьева бу кыракый хоско иискэ сакаас ылан эбии дохуот киллэринэр. Дьэ, Валентина Николаевна бу инкубатор дьиэтигэр кыра хос ылаҥҥын иистэнэр эбиккин дии. Дьарыккын хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Мин эрдэ Сбербанк зданиетыгар уборщицанан үлэлии сылдьыбытым. Ол сылдьаммын бу көмөлтө субсидия баарын истэммин онно бараммын ыйыталаспытым. Субсидия ылан бараммын 2023 сыллааҕыта Көмөлтө субсидия ылбытым уонна 305 тыһыынчаҕа Якутскайтан бараммын туттар тэриллэрбин атыыласпытым. Иистэнэр массыыналары, производственнай улахан массыыналары атыыласпытым. Онтон бу инкубатор дьиэтигэр хаһааҥҥыттан киирбиккиний? Онно же уһаппакка кэҥэппэккэ Хос ыйыталаспытым. Бу бизнес-инкубаторга заведующай Лия Владимировна хос баар диэн ыйан манна киллэрбитэ. Уонна ол кэмтэн ыла этэҥҥэ үлэлии олоробун. Иис өттүнэн дии хаһааҥҥыттан иистэнэр буолбуккунуй уонна билигин холобура тугу тигэҕиний? Хас биирдии киһиэхэ бу күн сиригэр кэлэригэр Аар Айыы Тойон аҕабыт киһиэхэ барытыгар талаан бэлэхтиир. Хас биирдии киһиэхэ талааннаах, ол курдук миэхэ иис талаанын бэлэхтээн ыыппыт эбит. Ону мин эдэр эрдэхпиттэн билбитим уонна онтон эдэр эрдэхпиттэн ыла иистэнэбин. Иистэнэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Билигин тугу тигэҕиний, сакааска үлэлиигин буллаа дьэ. Төһө элбэх акаас киирэрий, ордук ханнык көрүҥҥэ? Мин уруккуттан тигэр буоламмын миигин дьоннор билэллэр, клиеннарым элбэхтэр. Инньэ гынан заказ элбэх киирэ турар. Наһаа элбээри гыннаҕына даже хороҕун аккаастанабын даҕаны диэк курдук. Оннук. Бэйэм сөппүнэн көрөн заказ ылабын. Тугу барытын ылыахпын сөп. Төһө кыайарбынан, сатыырбынан тигэ сатыыбын. Онтон холобура сыана өттүн хайдах быһаҕыный? Сыана өттүн ыйыталаһаммын быһа холуйан диэн бэйэм сыана быһабын. Сөбүнэн көрөммүн. Аты материалларга ниэн хантан даҕаны бэйэлэрэ биэрэллэр дуу? Дьоннор материалларын бэйэлэрэ аҕалаллар. Мин атыылаһан бэйэм тикпэппин. Ордук ханнык дьэ таҥаска акаас элбэхтэ киирэрэ холобура халадаайдарга киирэрэ буолуо? Ити бириэмэтинэн көрөн курдук. Холобура сайын ыһыах кэмигэр ыһыах чугаһыгар сахалыы таҥастар киирэллэр. Кыһын буоллаҕына кыһыҥҥы таҥастар киирэллэр, үтүлүктэр бэргэһэлэр унтуулар. Уонна бу бырааһынньыктарынан көрөн эмиэ оннук же заказтар киирэллэр. Саҥа дьылга маскарад буолуон сөп. Онтон холобура инники былааҥҥар өссө тугу биллэриэҥ этэй? Инники былааммар саатар биир үлэһит ылбыт киһи диэн санаалаахпын уонна бэйэм атыыга диэн тигиэхпин баҕарар эбиппин. Творческай өттүнэн. Бэйэм тугар айаммын тигиэхпин баҕарар эбиппин. Бэйэтэ бренд курдук диэ. Да. Онтон эһи билигин холобура бу тугу тигэ олороҕунуй? Бу билигин Унтуу иһин тигэ олоробун дьон закааһынан. Тыстарын имитиллибити аҕалаллар бэйэлэрэ. Бэйэм имитэн биэрэбин, тигэн биэрэбин. Ол биир унтуу дии, төһө өр бириэмэни эрэйэрий? Биир унтуу тигиитэ үс күнүнэн бүтэриэхпин сөп. Билигин туттар тэрилбэр бу прямостроенный производственный массыыналаахпын Аврора оверлок массыына баар уонна кожа тигэр массыыналаахпын. Дьэ, уонна бу биир күҥҥэ холобура төһө өр сылдьаҕыный манна? Сарсыарда тоҕустан сороҕор түөккэ ыллы без обеда үлэлээччибин манна аспын аҕаламмын манна үлэлиибин. Эрдэ аһаан баран үлэлиибин. Сорох кэмҥэ киэһэ хойукка дылы олоруохпун сөп закааһым элбэх буоллаҕына. Киэһэ алтаҕа, даже сэттэҕэ дылы олороччубун. Онтон холобура эйиэхэ иистэнэр диэн ол талаан быһыытынан дии онтон бэйэҥ дьоҥҥор маннык холобура ийэҕэ эргин диэбит курдук иистэнэр дьоннор бааллар этилэр дуу? Бааллар этэ. Эбээм иистэнэрин өйдүүбүн. Уонна ийэм эмиэ элбэх оҕолоох буолан наар иистэнээччи. Хасыт да биэскэ уже иистэнэ олорор буолааччы. Мин ону көрө сылдьаммын былыргы били ручной массыынанан бэйэм кэлэ-бара иистэнэр этим. Рабочий үтүлүктэригин тигэр этим оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын. Ийэбин көрөммүн. Онтон холобура, бу маннык ырыаһыт киһи ханнык эрэ ырыаһыт киһини били үтүктэр, астынар, көрөр дии. Аһан холобура иис өттүтүгэр бу кими холобура холобура оҥостуон этэй? Дьиҥинэн элбэхтэрэ. Дьиҥинэн элбэхтэр уонна мин талааннарын наһаа сөҕөбүн. Бииртэн биир атын атынтан атын кэрэттэн кэрэ маастардар тахсан иһэллэр. Барыларын көрөөччүбүн, ааҕааччыбын, истээччибин. Дьэ уонна анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга ити туохха түмсүүгэ киирэҥҥин эмиэ байыаннай таҥастары тигэр эбиккин дии. Онно хаһааҥҥыттан киирбиккиний, ким эйигин онно ыҥырбытай? Суо саҕаланыаҕыттан ыла тигэн көмөлөһөбүн. Аан бастаан байыаннай пуун көмө салайааччыта Мария Петровна кэлэн көрдөспүтэ. Вещмешоктары тигэммин саҕалаабытым. Уонтан тахса вещмешок тикпитим. Онтон ылата кэлэн көрдөстөхтөрүнэ тигэн биэрэбин. Материалларын бэйэлэрэ аҕалан биэрэллэр. Туу барытын. Чо босхо тигэн биэрэҕин буоллаачы? Босхо, волонтер быһыытынан бэйэм. Биир эмит үөрэнээччини ылаҥҥын үөрэтиэххин сөп дуо холобура бу иистэниэн баҕарар кэрэ аҥары? Иистэниэн баҕалаах кэрэ аҥардары үөрэтиэхпин сөп. Оннук баҕалаах кыргыттар мин санаабар элбэх буолуохтаахтар. Билигин бу ыарахан кэмҥэ киһи бэйэтэ иистэнэн дьарыгыран тигэрэ ордук булаан. Дьиэ кэргэн дохуотугар да үчүгэй буолуо. Ыһыахтар кэмнэригэр мин сахалыы таҥастары тигэбин. Бу маннык жилет кэһиэччиктэри тигэбин, оны сахалыы таҥас ото тикпитим барыта утары атыыга баран иһэр, ол эбэтэр бэйэлэрэ таҥас аҕалан тиктэрэллэр. Ол курдук манна көстүүгэ пока суох. Маннык оҕуруоннан дьарыктана сылдьыбытым. Ото ютубка көрө-көрөбүн тигээччибин. А так илин кэбиһэрдэри, бастыҥалары тигэбин. Оҕуруоннан. Бу оҕо сахалыы таҥастарын тигэбин. Билигин уһуйааҥҥа олус наадалаах дии. Детсад оҕолоругар билигин наһаа наадалаах. Ирдииллэр даҕаны. Маннык кыыс оҕо платьелара, уол оҕолорго маннык бородуукта атыылаһарга диэн тикпитим. Атыыласпыттара бу, бу хаалан ордон турар таҥаст. Бу саҥа дьылга маннык единорог. Иллэм кэммэр бу маннык унтуулары тигэн атыылыыбын. Оҕолорго кыра оҕоҕо бу оскуолаҕытыгар бэйэм оҕуруолааммын. Бу бэйэм оҕуруолаабытым тыстарын. Тыстарын бэйэм имитэн уллаттаран тикпитим Бу маннык үтүлүктэри атыылаабытым норканнан тигэммин. Урут оҕуруолуур этим маннык көхсүтүгэр бардын оҕуруо гынааччыбын. Оҕо терпе. Бу маннык кыһыҥҥы кэмҥэ бу ичигэс үтүлүктэри эр дьоннорго тигэн атыылыыбын. Барытын маннык бэлэмнээн сытыарабын, бу таһан тигэ иликпин. Мин бу субуоҕа сылдьар уолаттарга маннык байыаннай көстүүмнэри тигэбин. Материалын бэйэлэрэ аҕалан биэрэллэр барытын. Дьэ, уопсайа төһө көстүүм тигилиннэ холобура эн илиигинэн? Ой, аахпатаам гынан баран уонтан тахсалыыны акаастааччылар биир туохха көрдөстөхтөрүнэ билигин чэ отучча баара отуччаны тикпитим буолуо или онтон элбэх буолуо. Көстүүм эрэ буолбатах мин туохтары эмиэ тигэбин. Вещмешоктары тикпитим, косточка, подушкалары тикпитим. Уонна били Елизарова аппаратка этэрбэстэри дигэттээбитим уолаттарга, раненый уолаттарга. Дьон биэрбит тыстарын имитэн биэрэбин. Туох. Бастаан хаһайстванай мыланан илдэбин. Хаһайстванай мыланы ууга кыһаммын били сыран курдук буоллаҕына. Онон биһэбин. Биһэн барамын. Сымнатаҕын долата. Сымнатабын олох иҥмитин кэннэ Дьэһин хаста чаас иҥиэн наада. Кытаанах буоллаҕына өссө уһуннук сытар. Иҥмитин кэннэ талкыннан имитэбин. Талкыннан имитэн бараммын, көбүн имитэн бараммын илиибинэн мускуйабын. Оннук имиллиэ илиибинэн мускуйаммын имитэбин. Ото бу туохтарын пааралыыгын буллаҕа дии өҥүн? Өҥнөрүн пааралаан. Барыта пааралаах буолар, оттон паара тоһох буоллаҕына онно майгынныыр же тустарынан били эбэн биэрэ. Тигэн биэрэ. Бу холобура хас саастаах оҕоҕо? Бу женская ту тигиэхтээхпин. Размера хас буолар? 39 размер. Тигиэхтээхпин. Ону размердарын иһин хайдах ханаҕыный? Ити хантымыатырынан кэмэйдиигин да? Атахтарын барытын кэмниибин аха. Кэмнээн. Үрдүн ылабын бастаан, онтон бу сототун билетин өттүн ылабын, онтон бу мантын ылабын уонна тилэҕин. Түөрт кэм ылабын. Оны сииккэр эбэн биэрэҕин Оны эбэн биэрэбин, уруобун ылан барым эбэн биэрэбин. Икки сантиметр эбит диибин. Бу иһигэр оччоҕуна туох диэни? Стеганай ватин буолар. Уонна бу хаттык эмиэ кытаанах материал. Сиигин туох да бу? Кириэстии да? Кириэстии, ха. Бу исписээннэй хаптаах им буолар дуу или боростуой хабынан хайыгын дуу? Капроновай сап, халыҥ соҕус капроновай сап или эти балыксыттарга аналлаах туох эрэ диэн леска курдук саппарчик кытаанах отой бөҕө олунан тигэбин. Онтон холобура билигин иистэнэр дьон аҕыйаҕа уһуохтар дии. Ону холобура эдэр кыргыттарга, иистэнэр кыргыттарга холобура бэйэ дьыалатын арынарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Самое главное күүстээх санаа уонна ылсан баран ону тиһэҕэр тиэрдиэххэ наада диэн. Уонна иис абылаҥа диэн наһаа үчүгэй кэрэ барыта. Хайда эрэ киһи биирдии истэнниҥ даҕаны өссө тугу эрэ оҥоруоххун баҕаран кэлэҕин. Тугу эрэ атын. Түмүгэ хатаннаҕына. Түмүгэ хатаннаҕына наһаа үчүгэй астыныы дуоһуйуу кэлэр. Онтон уже ылларан бараҕын диэбит.